Минии эгээ дуратай һайндэр гэхэдэ, түрэһэн үдэр болоно. Харин манай хотын ажаһуугшад ямар һайндэрнүүдтэ дуратай гээшэб гэжэ асууя. Танай эгээ дуратай һайндэр ямар бэ? Түрэһэн үдэр. Түрэһэн үдэр байгаа. Наверное, минии түрэһэн үдэр. Юундэ тиимэ бэ? Ну, хуу булталаа, маматаяа, ахатаяа, все встречаемся, ну и празднуем. Потому что это праздник, когда я родилась на свет. Түрэһэн үдэртэ ямар ёһо заншалнууд байхаб танай? Би үглөөгүүр бодоходоо бурхандаа мүргэдэгби. Тиигээд бурхандаа баярые хүргэдэгби. Энэ үдэр, иимэ гоё үдэртэ би түрөөб гэжэ. Би өөртөө дуратайб. Тиигээд ехэ баяртайб энэ дэлхэй дээрэ байһанаа. Тиигээд эжы баабайдаа хонхододогби. Эжы баабайгаа мэндэшэлээд, баяр хүргэдэгби. Үдэшэндөө нүхэдөөрөө сугларжа, ехэ найр наадан болодог. Стол накрываем, сидим. Но аха дүүнэрээ уулзаад, үнинэй уулзаагаа уулзахаараа. Танай эгээ дуратай һайндэр ямар бэ? 9 мая. Юундэ тиимэ гээшэб? Энэтнай гайгүй сайхан үдэр манай. Минии эгээ дуратай һайндэр Шэнэ жэл байгаа юм шэнги. Буряадаар Сагаалган. Шэнэ жэлэй һайндэр. Новый год, наверное. Сагаалган. Юундэ тиимэ гээшэб? Ну, буряадаймнай эгээл ехэ һайндэр гээшэб даа. Юундэ Шэнэ жэл танай эгээ дуратай бэ? Юундэб гэхэдэ, Шэнэ жэлэй болоходо, юундэшьеб даа нэгэ ямар ондоо юумэ хүлеэнэ юм гүб даа, али ажабайдалнай һайн болохо гээшэ гү гэжэ тиимэ найдалтай байнабди. Подарки дарят, там ёлка. Гэртэтнай ямар ёһо заншалнууд байхаб энэ һайндэртэ? Һайндэртэ гү, Сагаалганда бидэн гэртээ бууза шанаад, бообо шараад бэлдээд, столоо гоёор бэлдээд, нүхэд, аха дүүнэрэмнай ерээд, бултадаа столдоо һуугаад, эдеэлжэ, хүхилдэжэ байдаг. Бууза хэхэ, хииморёо хиидхүүлхэ, гэрээ сэбэрлэхэ. Үдэр бүри үнэтэй үгэ дуулажа, һара бүри һайхан үгэ дуулажа, наранай толые хаража, наһанай үндэрые дабажа, дундаршагүй дүүрэн, дутуугүй хүсэд, дүрбэн тэгшэ ябахатнай болтогой гэхэ байнаб. Мүнөөдэрэй асуултын дүнгүүдээр манай хотын ажаһуугшадай эгээ дуратай һайндэр Шэнэ жэл болоно.